Нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыдысты къӕдзӕхмӕ бырынӕй Уӕрӕсейы чемпионат. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ Ирыстонмӕ ссыдысты ӕппӕт Цӕгат Кавказы ӕмӕ паддзахады алы регионты минӕвӕрттӕ. Маршруттӕ сты 30, ӕппӕты даргъдӕр дзы 380 метры. Мадзал аразджытӕ сты Уӕрӕсейы спорты министрад, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад, Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы альпинизмы федерацитӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликсмӕ. Ӕртыккаг бон Балтамӕ хӕстӕг ӕмбырдтӕ кӕнынц альпинисттӕ. Ам ныр цалдӕр боны цӕуы Уӕрӕсейы чемпионат. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ Ирыстонмӕ ссыдысты ӕппӕт бӕстӕйы хуыздӕр спортсментӕ. Санкт-Петербургӕй дӕр бирӕ командӕтӕ ис, цалдӕр командӕ, стӕй Ростовский областы, стӕй Ставропольский край, уыдон кӕд ныфарсмӕ сты, уӕддӕр уыдонмӕ дӕр тынг бӕрӕгбон бӕрӕг спортсментӕ сты ӕмӕ дон ӕппӕт дӕр тынг дис кӕнынц. Арфӕ кӕнын мӕхи номӕй, стӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт спортсменты номӕй дӕр нӕхи Ирыстоны хицауадӕн. Айнӕгыл хизынӕй ерысты рӕстӕг ахсджиаг у дыууӕ спортсмены ӕмгуыстад. Баст вӕййынц бӕндӕнтӕй ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕйӕ хизынц хӕрдмӕ. Тыхтӕ раст хардзгӕнгӕйӕ рӕдийӕн нӕй. Ам уӕвын хъӕуы къӕрцхъус. Ерысты сӕйраг хӕслӕвӕрд хӕслӕвӕрд иннӕтӕй тагъддӕр сӕххӕст кӕнын. Дӕсгай спортсментӕ сӕ тыхтӕ бавзардзысты дыууӕ хуызӕй, ис сын сӕхи домӕнтӕ. Сейчас марафон, мы бежим за 8 часов. Ныртӕккӕ цӕуы марафон, аст сахаты ӕмгъуыдмӕ нӕ схилын хъӕуы гӕнӕн цас ис уал маршрутыл. Уый фӕстӕ та дыккаг къӕпхӕн. Ис дзы бирӕ трассӕтӕ. Хъӕудзӕн канд уӕлӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма бынмӕ дӕр хизын. Уым хъуамӕ нӕ сӕрӕндзинад равдисӕм. Бӕндӕнтимӕ куысты арӕхстджын уӕвын хъӕуы. Айнӕджы бӕрзӕнд у сӕдӕгай метры. Сылгоймӕгтӕ нӕлгоймӕгтӕй фӕсте нӕ баззадысты. Хорз сын ӕнтысы. Сӕ ныфс, хъару ӕмӕ ӕрхъуыдыдзинад бирӕ аргъ у ӕмӕ дисы ӕфтауы. Тӕрсгӕ ӕппындӕр ницӕмӕй кӕнынц. Сӕ иу Ирина Бакалейникова, фӕлтӕрдджын архайӕг, хонынц ӕй ӕндонзӕд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕн ис сӕхи миниуджытӕ. Вот эта стена, она Айнӕг у тынг рӕсугъд, йӕ бакаст дӕр бирӕ аргъ у, цымыдисаг. Иу чысыл ма йыл бакус ӕмӕ йыл ӕппӕтдунеон чемпионат дӕр ис аразӕн. Маршруттӕ сты 300 метрӕй 350 метры онг. Аразджытӕ сын рагагъоммӕ се схизӕнтӕ ссыгъдӕг кодтой. 200 метры ӕмвӕзадыл альпинисткӕтыл цӕст зынтӕй хӕцы. Сындӕггай, фӕлӕ фидарӕй сӕ фӕндаг уӕлӕмӕ кӕнынц. Сӕ алы къахдзӕф дӕр барынц афтӕмӕй. Къӕдзӕхмӕ бырыны спорт хуымӕтӕджы хуыз нӕу, ахуыр кӕны адӕймаджы фӕразондзинадыл, стӕй йын ӕргом кӕны йӕ алыхуызон миниуджытӕ. Спортсментӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕ уыцы хъуыддагӕн сты аккаг. Нӕ хӕхтӕ нын фӕлвардзысты 13 маймӕ. Брытъиаты Феликс, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.